Кындыӷ-Шқыҭа хәыҷугьы имаҷӡам Аџьынџьтәылатә еибашьра дуи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьреи раан зхы иамеигӡакәа аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны аԥсадгьыл ахьчаразы игылаз афырхацәа рхыԥхьаӡара. Имаҷӡам ари ақыҭа иалҵыз, Аԥсны ахьыԥшымра зхы ақәызҵаз рхыԥхьаӡарагьы. Иахьа ақыҭа ахадареи, ауаажәлари, ашкол хәыҷқәеи, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан иҭахази, хабарда ибжьаӡази, Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьраан иҭахази рбаҟа амҵан ишьҭарҵеит ашәҭқәа. Егьа аамҭа мҩасыргьы, аибашьра ахәрақәа ахаан иӷьаӡом, амшгьы уи еилнакаауазшәа, ҿааихак ҟанамҵеит. Кындыӷ ииз иааӡаз Ардашьыл Маланиа иҷкәын заҵә Тариел 16 шықәса ракәын ихыҵуаз, ргәырҽанӡамкәа аибашьра иалагеит ҳәа ажәабжь анааҩ. Арԥыс дышқәыԥшызгьы, еиԥхьхәыцрак ҟамҵаӡакәа, аԥсадгьыл ахьчараз дгылоит. Аибашьра хлымӡаах зегьы ихыган деиқәхеит, аха аибашьра ашьҭахь иқыҭа гәакьаҿы машәырла дҭахоит. Иахьа уи иаб инапаҿы идыркит иԥа заҵә иааирԥшыз афырхаҵараз, данҭаха ашьҭахь ианаршьаз агәымшәараз амедал. Зегьы иахьцоз цон. Аха иҟауҵагәышьар, еибашьра еибашьран. Ари зегьы Аԥсынра иаҳзеиԥшын. Ари аӡәы заҵәык дрышьҭӡомызт, аха нас иҟауҵари, убас ианаалак иахьцаз ыҟоуп, ицаз, еиқәхаз ыҟоуп. Иара деиқәхеит. Еибашьыз ҳАԥсынра аҿар абзиара Анцәа ирзыҟаҵа, уаҳа еибашьра ҟамло, аҿар инхаз, аиҳабы дыҟоума, аиҵбы дыҟоума, зегьы-зегь ари изеибашьыз ҳАԥсынра азыноуп, ҳАԥсынра уаҳа иамбаат абри нахыс. Иҭахаз ранацәа, раҳәшьцәа ирцәыуадаҩын арысҟы аамҭа ргәы иҭаз ахьаа аҵәахра. Ашкол хәыҷқәа инарыгӡеит аибашьра иазкыз ажәеинраалақәеи ашәақәеи. Умҩадари иҟәымхаз аԥшьы, удгьыл хазынаҿ, ужәлар аԥшәымаҵ, иқәгылаз аԥсуа фырхацәа рыбжьы. Зынӡа иранашьан 46 медал агәымшәараз, быжь-медалк ианҭаха ашьҭахь, Леон иорденқәа быжьба. Агәымшәараз амедал занаршьаз Руслан Киут аибашьра ианалагоз Урыстәылантәи арра далганы дааит. Еибашьрамызт уи гәҭакыс имаз, аха ианаҭахха абџьар даҵагылеит. Аибашьра ахҭысқәа ртәы аҳәара ицәыуадаҩуп, хӡыргароуп ҳәа иԥхьаӡоит. Аҷкәынцәа иҭахаз ҳамышҭаат, егьыс иқәынхо Аԥсынра зегьы агәырӷьара аччара ҟалоуп, шьҭа Анцәа иааиҵааит. Аԥсадгьыл ахақәиҭра зхы ақәызҵаз, аиааира ҳзаазгаз зегьы рыхьӡ акамыршәра дарбанызаалак иаҳуалуп. Урҭ ргәымшәара иабзоураны ҳара иахьа иҳамоуп алшара, зхы иақәиҭу, ихьыԥшым Аԥсынраҿы анхара. Нала Қаҩԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.